Шупашкарти Чапаев ячӗллӗ скверта «Литература варенийӗ» ятлӑ сӑмахлӑх каҫӗ иртрӗ. Тӗрлӗ ҫыравҫӑн хайлавӗсем янранипе пӗрлех унта килекенсене панулми варенийӗ пӗҫерме вӗрентрӗҫ. Литература техӗмӗпе пылак апата манӑн ӗҫтешсем те тутанса пӑхрӗҫ. Шупашкарта пурӑнакансемпе хула хӑнисене литература каҫӗ мастер-классемпе, вӑйӑсемпе кӗтсе илчӗ. Кунашкал тӗлӗнтермӗш уяв пирӗн тӑрӑхра пӗрремӗш хут иртрӗ. Кунта кашниех варени тутанса пӑхса юратнӑ ҫыравҫӑн хайлавне е хӑй шухӑшласа кӑларнине каласа кӑтартма пултарчӗ. Паянхи кун эпир Александр Блогӑн рецепчӗпе варени пӗҫерме шутларӑмӑр. Ку рецептпа пирӗн 5 килограмм панулми, 5 килограмм сахӑр тата корица кирлӗ, 2 стакан шыв кирлӗ. Ҫакӑн пек ингредиентсенчен пирӗн хатӗр апат пулать. Кайран ҫак варение пӗҫерсе пӗтернӗ хыҫҫӑн паян эпир ҫакӑнта килнӗ хӑнасене пурне те хамӑр пата тутанса пӑхма чӗнетпӗр. Ҫакӑн евӗр литература уявне пирӗн ҫӗршывра пӗрремӗш хут Орлов облаҫӗнче 2015-мӗш ҫулта ирттернӗ иккен. Вӑл пурне те килӗшнӗ. Ун хыҫҫӑн вара ытти нумай хулара та ӑна хапӑлласах йышӑннӑ. Быть счастливой еще не поздно, стану снова я свободной. Кӑсӑклӑ хайлавсене итлесе ҫынсем панулми варенийӗ пиҫнине сиссе те юлаймарӗҫ. Усӑпа ирттернӗ вӑхӑт самант пек хӑвӑрт иртсе кайрӗ. Питӗ тутлӑ. Обычный тутӑ мар, совсем урӑхла тутӑ калать. Питӗ тутлӑ, прям илӗртсе тӑрать. А ку еще толькисем прям мед ӑшӗнче ирӗлсе тӑнӑ пек тӑраҫҫӗ. Прям аппетит мӗн тусах тӑрать кунта. Тепӗр литература каҫӗ ҫывӑх вӑхӑтра Константин Иванов скверӗнче иртӗ. Унта Владимир Маяковский поэтӑн юратнӑ варение тутанса пӑхма пулӗ. Паллах, унӑн хӑватлӑ сӑввисем янӑрӗҫ. Республика кӑларӑм валли Алена Алексеева, Борис Андреев.